Naitongnai tani khapni takte bu khukchangno tinini katal video norokno lamsogo hingke khapni takte bu khukchang norokni bagui tini blakheno nangpumani kok thai tubui phaikya hingke khapni takte bu khukchang sini langmano naikuloi murugui tongnai kaham sabo ke jisu se mera muruknai kaham ke khapni takte bu khukchang jeng tabuk naina khangke jeng jisu bai to sunani gurui haikono jeng kaisa jeng buiselaiman bukhak thangka hingke nadi sini India ni sena bahini rok borok simungse o India hano o India ni joto jonogon borok tongnai rokno nakini khlai tongo rokha khlai tongo ke hani bagai khapni takdai bu khukchang hingke tini borok bo sana thangka ke Jesus mera muruknai kaham mahai tini India ni sena rok India army rok bo tai joto sena rok bo tamo borok bo mera muruknai kaham haino tongo ke khapni takdai bu khukchang tini abono ke jisu hingke abahaya jengkhe bono poito khlaikyang kano jeng kathang nai jeng thangnai ke khapni takdai bu khukchang obono jengno muruknai kaham no jeng sinina nangnai jengno hamjagui tongnai khairugui tongnai no jeng naitukna nangnai jengno khakchangma rwnai tongthokma rwnai jeng bono rutukna nangnai khapni takdai bu khukchang obono saka jisu se mera muruknai kaham ke bini bade jeng tei kuno boyo jeng tei kuno kok kaham swijak nugya kahani bagui jeng bible simingno obo hai kok thairokno jeng mano obo hai kok kaham rokno jeng khanao hingke khapni takdai bu khukchang hingke norok oro sabo kaham sabo hangya norok bible porina hingke soi manai ke khapni takdai bu khukchang oro angno mera muruknai kaham mera rokni bagui theibo mano ke khapni takdai bu khukchang jisu saka angno mera muruknai kaham hingka hingke tamo o mera rokni bagui bo thei mano ke khapni takdai bu khukchang nadi tini jeng India ni borok rokno mwthangnani ba basirnani bagui India ni sena rok bo tamo chini bwska